Bueno, vamos a empezar a hacer esta mierda. ¡Y hey! Así que quieres empezar a hacer trance. ¿Qué quieres, morirte de hambre? Gilipollas. Hay mejores maneras de decepcionar a tu padre. Papá, quiero hacer trance. Papá, ¿qué haces? Papá. Pero bueno, si ese es tu sueño, te ayudaré, pequeño Padawan. Ya la voy a dejar de grabarme así porque me estoy dando mucho asco. Muy bien, pues te andarás preguntando por qué digo trance y no thrash. Pues porque hay diferencias. La principal es el olor, pero vamos a centrarnos en las artísticas. Vamos a empezar por la batería. En circunstancias normales le pediría a nuestro batería Elías que hiciese los ritmos, pero se nos ha roto el chaval. Así que bueno, los ritmos de batería los voy a hacer yo. Jodeos. Lo bueno de todo esto es que teniendo un batería que no tiene ni puta idea, quedará mucho más realista. Hay 3 ritmos básicos de batería que toda batería de trance debe dominar. Vamos a verlos. Venga, vamos a sentarnos con él. Primer ritmo, me gusta Slayer. Ideal para intros, breakdowns o puentes de Madison. A este ritmo me gusta llamarlo el estribillo rechingón. Si le metéis unos coracos ahí a lo Municipal Waste, os podéis asegurar de que el cantante está gordo. Este es el tercer y último ritmo que toda batería de trance debe dominar. Y es el más importante de todos, así que, atención. Mano derecha con pie derecho. Mano al hi-hat. Mano izquierda sola. Tal que así. My name is Jeff. No, ahora en serio, el bajo es una de las partes más importantes del trance. Que mentira más gorda. Tocar el bajo en el trance es posiblemente una de las cosas más fáciles del mundo, superada únicamente por invadir Francia. Iba a preparar una cena de picoteo. ¿Os apuntáis? Sí. Para tocar el bajo en el trance, lo único que tienes que hacer es tocar la nota tónica. Copúa. No hay más. Yo, ding dong, man. Ding dong. Muy bien, ha llegado el momento de hablar de guitarras. 2 palabras. Palm muting. Por lo general, lo del palm muting se puede aplicar a todo el heavy metal, pero en el trance es especialmente necesario. Ejemplo. No hay una manera predeterminada de hacer riffs, aquí lo suyo es ponerse creativo todo lo que puedas, pero sí que verás y acabarás utilizando muchos de estos riffs. Vamos a hablar de la voz, y no me refiero a ese programa que ha visto digno a Melendi para ser juez de canto. Cada voz es única, pero hay que admitir que hay una manera muy predeterminada de cantar el trance. Para conseguir esta voz puedes hacer 2 cosas. La primera y menos práctica es comerte un kebab de solo carne y queso y ponerte un tapón en el culo. Y la segunda, y mucho más práctica, es imaginarte que te comes un kebab de solo carne y meterte un tapón por el culo. Por último, pero no menos importante, vamos a hablar de las letras. A estas alturas te habrás dado cuenta de lo intrínsecas y complejas que son las letras del trance, dignas del mismísimo Pablo Neruda. Some say we drink too much. They say we're just not cool. Well, I fucking like to party. And that's what I was born to do. Blazing through your last case, smoking weed, smashing your face. Municipal waste is gonna fuck you up. Hermoso. Por lo general, el trance habla de guerra, política, lo poco que le gusta a la sociedad actual al cantante, o, en todo caso, del propio trance, o de hacer moshing. Pero la letra de trance que más asco da es, sin duda alguna,
y lo digo en serio, es esa deleznable, asquerosa letra que habla sobre beber. Tú fuiste yo, Xavi. Y por eso me odio. Pues ya estáis más o menos listos para hacer vuestra propia canción de thrash, que por alguna razón queréis hacerlo. Pero antes de hacer algo, vamos a añadir unos cuantos extras para que quede bien rico y con fundamento. Vamos a meter unos golpes de batería en la intro para acentuar cositas, vamos a gritar thrash, ¡Wah! O cosas similares cuando la ocasión lo permita y sobre todísimo, jamás olvidéis decir fuck o derivados. No hay nada más trancher que decir palabrotas. En fin, vamos a ver qué ha quedado. Drinking beer with my friends. Society is a fucking shit, and endless full of despair. All we need is another war. I know what it's good for. Anyway, let's march around and be in a microphone town. Learn it, that's fucking metal song. Learn it, don't be shy and sing along. Learn it, that's fucking metal song. Don't let me hit the phone, yeah. Did you see that harmony that leaves was fucking lit? Just a minute of pure chest, that's all you're really gonna need. This is getting pretty old quick, can we get done with it? It's one more verse and we are through. Then I can go to the zoo. Learn it, thrash fucking metal song. Learn it, don't be shy and sing along. Learn it, thrash fucking metal song. Learn it, still let me hit the bong. ¿Cómo era de esperar? Ese horrible. En fin, chavales, espero que os haya gustado este pequeño vídeo que hemos hecho para resucitar el canal, teniendo en cuenta que llevan meses muerto. Y bueno, si queréis ver más cositas así, pues ya sabéis, suscribíos, dale al like, suscribíos a mi Patreon, que no tengo, pero me podéis mandar igual. O sea, quiero decir... Dejar el PayPal abajo. En fin, que si os gustan estas cosas, que nos lo hagáis saber, y si tenemos tiempo, pues mira, quién sabe, lo mismo hacemos otro género, o yo que sé, me marco un sextape. ¿Queréis ver un sextape? Quiero. Bueno, chavales, recordad que podéis encontrar nuestra música en Spotify, en iTunes, en YouTube, donde queráis, dadme dinero. Y recordad, suscribíos, darle a la campanita, darle a like, yo que sé, haced lo que queráis. Les ha hablado Dross y les deseo muy buenas noches. Just wanna verse.